Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kari issues. Ken kalikagom di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw apo iti Miyerkules gigiyem keng kabsat 16 na po ti mabilang iti bulan ti Agosto 2023 at tuwin na po ti programa Damdamag ni Berto. Dati po ti pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, para sa bali manen nga may isang oras ngayong kampanangidano na po karig di damdamag nga mumi apo nga pakasiknante amin na sa pada kinamumi nga mabali na mangidanong kami apo iti informasyon kada tay amin papagayam. Umuna apo pagsasaritaan dito di problema apo di kiti gabarangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte, adungang ilaw, kunada numabarin la ko maamalako tingilaw, taga barangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte, gagayem kayong kakabsat. Okay? Makain naman tayo apo, ti may isang residente, di barangay Mumulaan, ni Joy Crisan Daizor, may isa apo kadagiti maka-experiensya na iti negatibo nga epekto apo ti kaadu tingilaw gagayem ken kaabsat. Amuyo, masansan makikita ka po dito Facebook, kung talagang no talagang natured ka kung nana iti Ilocano, sino ka iti barangay Kagawad Duty Sadot. Kunana, aduti mangipupos ka di jay, gagayim kay Kamsat. Madamdama apo, makain naman teto apo ni apo Barangay Kagawad JZ Lagundino, gagayim ije pansyan pagudpod. Babayan ti inisyutibo na, malaksida po kanita talaga programa ti gobyerno, especially ti Department of Agriculture, ti Provincial Veterinary Office nga gibunong da apo para pang livelihood, ada di kita nagbalin niya kidaw apo itay napalpalabas pa'y kanong atawen. Dito apo Kagawad, gagayim kay Kabsat kit ita, may patungpalin apo pang livelihood, ada ti distribution ti piglets, dita pansyan pagudpod into nubigat, gagayim kay na kakabsat. Di damdamag nasyonal, ngayon dito ikan-importansya apo, hindi kalman, rimwari na po dito panangangikaten, ti Philippine National Police, iti quota system. Malagip yung damay sa nga hearing, House of Representatives nga ni Congressman Busita, gagayem keng kabsat, may isa ka iti buwisit kunana iti biyang ti operasyon ti legal na druga ket deti quota system. Di deti balikas na ni Busita, dati metapong agapu iti serbisyo kakabsat ken gagayem. Deti quota system apo naikat kanon inikaten ti biyang ti Philippine National Police. Malagip yu pa ay dati naatambang ken napapatay nga Vice Mayor apo ijay apari Cagayan nga ni Romel Alameda. Amuyo kadi nga ti apari mayor ken di sabsabali pa ay isuda apo ita ti person of interest. Idi deti nasao nga pan nakatambang ti Vice Mayor gagayem ken kaabsat. So digiti apo ken sabsabali pa ay tintay ta pagsasaritaan, pagsisinukatan ti kapan panunutan. Gagayem ken kaabsat tampo di programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo.
ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae custom ten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Tuloy-tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto dun sa nga pulo italo minutos kalpasan ti oras tayo alas 12. Kanini mo unang aldaw at dan kita tinatratar tayo apo iti Damdamag ni Berto sekna na po iti ngilaw nga po kariti poultry farm, piggery farm, gigiyem ken kaabsat. Tatapo daman ang problema. Dito kiti ti barangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte. Gagiyem ken kaabsat kalpasan na po ado apo di kita nakita tayo nga post di kita taga barangay Mumulaan so nga nagka-interest tayo gagihim kay kabsat amo yun da duma ti biyaga po ket na indemokrasyaan ti ano tayo mabalin mo ti agpabaknang ure abutem ti kinabaknang mo inganat langit lakit di awan perwisyo nga idateng di klase ti wenwagas ti panagpabaknang wenno panagnegosyo gagiyem ken kaabsat di apo ti tantandaanan tayo ngem gaputa adda maperwisyo gagiyem ken kaabsat dapat medakit adda maimplementar nga linteg gagiyem ken kaabsat wenno alagaden ore iti man munisipyo iti syudad ti probinsya or iti biyang apo iti barangay gagiyem ken kaabsat aduna po di kiti nagbalbalin na problema siknan iti kastoy apo. Okay, iti deti agundaway manipo dapo iti barangay Mumulaan may isang nga residente apo iti barangay Mumulaan Paway in the person of Joy Crisan Daisur. Ti makain naman tayo tapno i-confirmar tayo apo diti makikita tayo apo iti social media nga kaadda ti dakkel nga problema da siknan iti ngilaw. Okay, Joy good afternoon. Thank you very much. Iti bagundaway di programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon, Joy. Good afternoon, sir. Okay, palawagin taman na kaano pa'y nga atakyan na kayo ti adu nga ngilaw dita barangayo or especially dito ayan mo pagtaingam, Joy, please. Nabayagan, sir. Manipod pa idi timmang putak, idi February. Ibagbagada nga nabayag detan, hanlang nga itatak kunada, kat February pela idi simmang putak, manipod itakot nakatadu pa ilaang nga ngilaw. Okay. Deta ko matikayat ko nga maikanti kuana. Tan apo nagrigat no nakadado nga ngilaw di ka pay maimas ti mangan. At umon unada mo nga sumango. Okay. Okay. Sukayat na sa wen sipud pe di Pebrero kastuyen di may experience ayo kada ti lugar yo. Joy. Won, sir, won. Permi nga nakadado nga ngilaw, madipulos nagsarsardeng. Okay. Okay, adu pa di agtetek na po ni husto deta ko nada papagayam. Okay. So
since February nga adda kastuyan na mapaspasamak dita barangay yo, awan pa'y tinagbalin nga aksyon ti barangay officials, munisipyo, gapoy ti deti, or panakidayalugyo, kadeti agtagikwa, kadeti itudtudo nga gapuan di kitingilaw, Joy. Nagreklamo dan idin digiti digiti barangay official nga mahanda kanumot nga pinansin dayjay kuada ta awang kano ti sapat nga ebidensyada apo ke dayta hangkad nga ebidensya nga ta dagiti kaadado nga ngilaw nga makitkita da mabuybuya da ipopos mi payan ti kaadunan ke awan mutla ta ti action da sir. Okay. Diti maitudtudo nga establishmento nga gapuan na awan ti kaslapan na kidayalogyo kadakwada or sinuman nga opisyal o aggapo ti ili or aggapo iti barangay Joy. Awam ata handamot kanu nga handamot nga pansinon de kita ireklamo mi sir. Ganun. Isu nga impupos milatan ata barang dati makakita nga makatulong kanyami nga maikanti solusyon na dayta nga ngilaw apo ta da kami meti nga residente dito iti maperwisyo ta dete nga rod salon at main kada di kami pay makainan na titinga na aldaw nga panaggiina na ata addamot ngilaw nga tumayab-tayab. Okay. What do you mean nga di da pansinin? Di sinot saan niya mang pansin? Kada kita nga reklamo yo, or ipadpadano nyo? Napanda nga rod ijay munisipyo nga rod digiti barangay official sir ket awan mo kano di da kanumot nga sinango ida. Isu nga awan handa nga pinansin ana nga rod. Munisipyo. Uwan sir. Saan sa munisipyo? Anang opisina? Health office? Sanggunyang bayan? Ni Apo Mayor? Ije sa ayan ti ko ti health officer. Health office ti Paway. But awan ti aksyon. Awan mo sir. Barangay officials tinapanen. Ijay Sir napanda amin manipod kapitan naging gana ti kagawad napanda amin. What about nagperma kami pa yan nagperma kami pa amin nga resident din sir. Okay. At dati pinirmaan nyo nga is it a matter of request or complaint, Joy? Sir. Kaano pa deta? Kaano pa? Idi lawas na sir. Lawas na. Okay. Kami, what about barangay officials kada ti establishmento or negosyo nga tutuduyo paggapuan ti awan ti dialogue, awan ti panangi pakamo ni Apo Kapitan nya kastan ti mapaspasamak idi uneg ti barangay panangatakad kada kayo ti adu nga ngilaw Joy. Aman samot idi sir nga awam mutlata ti kwada aw mutlata ti solusyon nga inaramid da. Okay. Okay, so day and night nga adda atake tingilaw kada kayo. Ori rabi siguro. Agpat-patnag sir, handa nga makmaturog dagiti ilaw. Sombrot ka amin ore manipod kusina ginganat banyo, ginganat kwarto iso amin awan makitam nga awan tingilaw na te. Okay. So aside ken ka saan lang nga sika the whole barangay ti maka-experience ka dito. Sir. Digiti Iso ka amin nga bumarangay. Okay, DJ agit di ko rimawa agit dimanon digiti ngilaw ingana ti barangay ije pinili. So digiti ka kabangi-bangi nga barangay dita mumulaan just like nagbakalan or suba. Baksil adu kanumot sir. Baksil Paway ganon. Okay. So iti health office napan digiti opisyal ngem sanda nga indanda ning ida kasjay. Lakas sir tawang kanumot awan kanumot ti nga kuha nga ebidensya nga kuha ti ngilaw diya kamo ta baka mga angket dinay no kuha kunada kanumot diya kamo ano ti ana nga dayta nga ebidensya nga kayat da. Okay. So DJ pinirmaan nyo it's a matter of complaint reklamo gapo iti kadto ti ngilaw. Sir. Halos da kay amin mga bumarangay. Nagperma kami amin nga bumarangay. So imet digiti barangay officials DJ pinirmaan mi sir. Okay.
Apay nga ta. Okay. Hanyamit na damag no dati investigasyon, ocular inspection nga nayuswat babay ni tibiyang ti health office ti Paway. Awam mo pa iti nadamdamag mi sir. Okay. So after that sa awamit tin titignay ti gobyerno pa ti barangay even ni Apo Mayor Awan, Kuman ti sir, at pakaidanunan Ni Apo Chairman sir. Ha? Ni Apo Chairman napan idin sir nga mahandamot nga handamot nga pinansin. Di da kanu trimor dagi kayat da nga kasaritan sa idi sumuti kunada. Okay. So namakpidetan sipud Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Uwan, agpito nga bulanen nga ngilawin kayo. Dito mo mula ang Paway. Imbes nga maka inana kami kat awan. Kita urin no dapi mayat nga umay masangaili nga umay dita lugaryo gapoy ti deta. Nga sitwasyon. Awan di kami pa ikit nga agkumbidar ti umay dito yata nakababa imot ngilaw mo ti sumango. Ngilaw ati bumisita. Kastaya, okay. Kaya po. Okay, so, uri na awan, di kita kasla rumrumwar nga naapektaran or nagkasakit, nga gapoy tingilaw, di ti findings or anyaman, ano ti biyang di kita, mangagas, kada kita kalugaran nyo dita, awan mo pwede kasya, hampay mabuti kasya, Awan mo pa sir ngam idi kita naglabas nagtatakki kami kada agsasakit ti buksit ay sungatan adetan dagitay bakterya nga kwan taagitlog damot dagita ngilaw uray at kasanup punas mo Clorox pa iti pangpamot awan latta. Okay, adda pwede kita mangibaga nga dagdag gastos ti panagpatay ti Ay ngilaw. apo permi sir amom numanot magatang ko nga batel nga detay pagpatay ti ngilaw ket sago 100 ti maysa dayjay ti makalawas nga magatang ko ket upat. Okay. Makalawas lang dayjay sir madipay umanay sa bali pay dagitay pagpagket. Oo. Ket mo igatang mi ti si daem mi dayjay ket adun nga si daeunen. Okay. So awan ti plano yung mga riing manen gaputa di met agtal na dito nga sitwasyon kada iti opisyalis ti barangay Joy. Adda amman ako ma sir ang anahan mo di damot ko dagita mapandai reklamo kot awan mot latta ti solusyon na isu nga diya kamuno kasanot pa may ami dati nga ngilaw ta handa kumamot nga iyuray nga adda agsakitan no adda makakakwati dayta nga itud na nga sakit no anaman sir. Sapay la kumaata matulungan da kami nga maikanti solusyon na dayta nga ngilaw. Okay, Joy, adda apelam kada kita barangay officials, municipal officials dito Paway. In line ni dito nga problema yo. Sir? Adda apelam, dakit mong idano na mensahe kada kita agtuturay ti Paway, dito barangay ken ti ili. Go ahead. Tilang ko mamai kidaw ko sir ket digitay opisyalis ti barangay ket handa ko mga agsarsardeng nga mangireklamo kada ito ita barbareng no maikanda ti solusyon na ti dati nga kaado ti ngilaw ket sapay la ko mata mapanda ko mamanen tay handa ko mga maumuma nga mapan agirep-report tapno no makuam mo ti tao malag-anan mo na dingil-ngilawon nga kastoy. Apo nga bumarangay ti opisyal ti barangay 27 mumulaan Paway apo. Amukmut angan arami dandamot ti karbungan daangam tay ko na ngarodon sir. Ijay siguro ili ti kwati ayan ti problema ata anang arod maarami dandano di damot pansinan ida. Okay. Ano ti full name ni Apo Kapitanen? Apo Kapitan Bagasol. Ramil Bagasol sa itay sir. Apo Kapitan Ramil. Okay. Okay. Joy, maraming salamat. Ingat-ingat sa Thank you. langaw. Thank you sir. Thank you sir. Okay, thank you very much too. Thank you sir. Okay, idi pa kalman nga appoint tayo digiti nga interviews gigiyem ken kabsat. Adda naala tayo nga number ni Apo Ramil, Kapitan Ramil Bagasol, gagiyem ken kabsat. Adda pinakasaritak nga kaming ti konseho dita Paway Ilocos Norte. Nakadanon sa amin ti biyang ti konseho, deta nga rod ti dapat nga maaksyonan kun namit ni Apo Konsehal ditay, ni Apo Konsehal Efren Valdez nakasaritak gagiyem ken kabsat,
Ket dinamdamag ko nga no sino ti chairman ti Committee on Health na ibaga na met kaabsat ken naibagak deto gaputa adda problema apo di at mumulaan ko nak gapo itingilaw o nga rod Robert ko na deta ket nakadanon meting kada kami nga dapat nga maaksyonan so nga tawagan tayo apo ni Apo Kapitan Ramil Bagasol kayat te ko mga amwen but in confirmat ni Joy Daisor nga addang ti opisyalis ti barangay headed by the barangay chairman gigiyim kamsat so hante met ibaga nga nagbebe apo gagiyim kay kamsat ngem no siya kamay sa apo api digiti digiti business permits or anyaman na po nga kadito yung establishmento no dito nga talaga tigapuan dito yung ilaw gagiyim kabsat may padanon natin ti health office abi nga awan ti mayuswat nga panag-inspect amuyo dita kurimaw idiket adda digiti na panag-inspect gagiyim kabsat dimanon manipod jay may sa barangay jay kurimaw nga ayan didi may reklamo idi nga poultry farm dimanon ingganat pinili gagiyim kabsat I think puritak ba yon gagiyim kay kabsat didi na DJ ngilaw so kapat check saan lang nga dita barangay mumulaan no dita mumulaan ti ayan DJ paggapuan di yung ngilaw haan lang nga barangay mumulaan gagayim kay kabsat no di ket adape di kabangiba nga barangay nga mabalin na po nga pag na minsanen na po nga na in refer tayo iti doktor dito kastoy nga problema ket dakkel kano apo nga agbalin nga pangta iti salunat digiti tao iti kaadu ti ngilaw gagayem ken kabsat from the word ngilaw lang ngena po akit amo tayon agdisoy ti kastoy santo agdisoy ti kasjay santo agdisuman ti kasjay mapaman ti kasjay mapaman ti kastoyen no nga ardiente ipaunig mo nga mataraunen ti papananan gagayem ken kabsat di dila panangim imagine mo panang papanog baka unnaan na kapay di imahinasyon mo iti sabalin nga epekto na ti kaadu apo di makita mga ngilaw no nakita apo di paki man pay maki digiti naalat ka digiti taga barangay mumulaan paway gagiyim kay kamsan Anya pa iti ganas mo nga mga ti kunan ni Joy ket mabaing kami pa ket ding agimbitar ti umay nga sa nga ili dito barangay mita ngilaw met ti mang sarabo kada kwada ngilaw met ti sumango kunan gigihim kay kamsat so anya di kiti masapul nga addang no awan ti aksyon apo manipud ti health office apo mayor siya Galano asidiglat mumulaan dita nagbakalan nya barangay ni apo mayor api nga di kay mapanyuman ken kuana ta isunan ti mangmando kadigiti masiknan nga ahensya ti gobyerno tapno kitain da ti nasken nga addang gagiyim ken kabsat may naigiti detoy tay ko na kun adda na po digiti nakainuman tayo nga doktor may panggep apo iti panagraira tingilaw iti may nga lugar ket mabalin nga adda ti agbalin nga negatibo nga epekto na wenno dakes nga epekto na apo iti salunat ti tao gagiyim ken kabsat tay ko nakita tayen no ti panagnegosyo apo panagpabaknang babaen iti naduma-duma nga klase ti pamastrekan awan maka free enterprise tayo demokrasya ti garaari ka na tayo awan makaipawi luray umabot inggan at langit ti kinabaknang mo ngem no di panagpabaknang mo apo ket perwisyo iti padam nga tao ket medyo panunot kami tina medyo aramiden met digiti agtuturay na tirbingen da gagiyim kay kabsat tapno di kasta ket maproteheran met agpaiso nga taxpayer ni negosyante ngem dete nga ruden sitwasyon na po di kita itattao ket gabutaha nga ibagam nga awan negosyo na amuyo hanla nga DJ income ti matataksa na po even goods gigiyem kabsat services goods gagayem digiti may agatangem nga agtax amin digito agpapadate amin akong taxpayers no pay may baga very clear nga digiti dadakkel ti negosyo na dakdakkel ti baybayadan da nga taxes gagayem kabsat apo ngem masapul nga iprioridad met apo ti biyang ti gobyerno
ti pan nakaproteher ti salon at ti tao. Amo it issue tata ni DSWD idadaulan ni Secretary Gatchalian na pag palpalawagan ni Presidente Bongbong Marcos abay naginad ti panaggasto ni DSWD para iti programa na amo yun no DSWD no kunam kaagibat na pa yan po ti biyang ti salon at together with health gigiyem kaabsat social services apo so nga rumbing laing nga po nga adda di kita maaramid nga addang tapnon ti kasta maproteheran ti salon at ti tao kontra kada kita kakastoy nga sitwasyon kaabsat king gigiyem agasem tanagado nga ngilaw kung na dito in-interview to yun mabaing kami peket di nga gimbitar ti umay nga sa nga ili dito barangay ming gapo iti kaadot ngilaw umununat ngilaw nga sumango so ben nyo po ada dito nagbalinin na pong ano tayo kaya ni Apo Konsehal, dito da barbaring makaalat ito Apo ti access iti chairman ti Committee on Health or ti Health Office mismo together with the Honorable Mayor Galano tapno ni pakamu tayo or anya ti plan-planuin ng aksyon na may naigiti dito nga dakkel nga perwisyo Apo kada iti taga barangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte. Okay, padaanan nyo Apo, mapantay ito meta PJ Barangay Pansyan, Pagudpo, Ilocos Norte, gagayim kayong kabsat, tikunak nga ruden, no talaga natured ka, sino ka rin barangay Kagawad jo, ti maibagam asadot, kunana, gagayim kabsat, tatan nakasapula ka po, tinagagit, ibilang ko nga nagagit, no pejak ikam kampanya, no kas pagaringan na naman ti plano, ni Apo Kapitan JC Lagundino, in personal, hangko amam mo Apo, agam amo kamila, nga, kas source of news, even idadak pa ila ti radyo, gagayim kabsat, aging gana nga, agprograma ka po iti Facebook, gagayim ken na kabsat. Okay? Kasanglanan dita, giyaman tayo karito sumaganad. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Leris General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo, Apo ti Baguio, kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan, iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Sindadaan niya agserbi ka na kayo, iti St. Camillus de Leris General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo si pupudno, ti TMT Construction Company, manipod pan nakaplano, aging nga malpasti kayo tiyo patakderen nga pastek, ti TMT Construction Company, ti Barangay 48A Kabungaan North, Lawag City, kukwakin ni matmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan na po iti Balintawak Street ti Sudad Tilawag likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin iti nalalaing nga aircon technicians tap nurnusendat aircon ti Anyaman Alugan. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Lawag City, kukwakin matmatunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii, ni Ma'am Lani Corpus, manipod Xiamen, China, ni Mr. Elvis Panabang, ken Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Pagyamanan tayo pa ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joy Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Dahituyen tinur-uray di regisem ka di daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko iti kadaanan aging ganin iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang
panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy, gagayim kay na kabsat, ado di kiti reaksyon sa po, may panggip ka diti, mamulaan, api ngamin na, di na pala agdiretso, ket area of jurisdiction da, deta ayan, deta establishmento, no talagang isutgapuan na, kung na dito may sa, tama nga naman, gagayim kay kabsat, but siguro, i-channel lang ni Apo Kapitan, iti umisong, agtuturay, tapno isudan ti mapan maki, dialogue, iti agtagikwa kada ito yung establishmento. Okay, iti dito yung gundaway, gagigim kay Kabsat, makay naman tayo Apo, ni Apo Barangay Kagawad, sa Balipingay naman, Apo Barangay Kagawad, JZ Lagundino, iti Barangay Pansyan Pagudpud, amo yun no, ada panagrugnay ti dagayan tabantay, kanayon tinga makainin naman ni Apo JZ Lagundino, ngayon itatamit Apo, makain naman tayo, gapo ka ito inisyatibo na, ada di kita kigdaw na Apo, iti biyang ti gobyerno nga napatgan, dito iti distribution na po ti piglets pang livelihood, kakabsat ken gagim, nagabo po tamadaanan ti barangay eleksyon, kinadari iti makikita tayo nga po sa, kunhana, no talaga naturid ka, sinot-sadot nga kagawad ta barangay yo, kung kunhana, gagim ken kakabsat. Dito po, nagka-interest tayo lang, gabuta, kada gitoy, medyo stricto apo ti gobyerno, seknan iti tarake na baboy. Ken no makita yo, problema apo ti biyang ti publiko, iti nalakauna yan nga live weight. Iti last the other day, nag-interview tayo po kada iti Hog Raisers Association di Tapaway, kabutad da proyekto da, tapno sa na nga daksan apo di kiti agtartaraken iti baboy nga agpupunan. Sa kung sa bagay yung programa ti gobyerno ikanda ka ti buryas, ikanda ka pa iti kanen na kakabsat keng gigiyem. Okay, Apo Kagawad, maraming salamat. Ititid mo agundaway iti programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon, sir. Nembangod nga alda mo Apo Robert. Okay, so parang distribution of piglets nga may uswat dito barangay into no bigat nga dito ket base ka dito ket sika nga mismo ti akin inisyatibo or akin kidawa iti gobyerno nga maiwaras dito kadagiti ka barangay nyo Apo Kagawad. Yes sir, actually dito kita nabayag na request tayo ni provincial government, dito kita hindi pa lang last year ng kadigito lang, hindi pinakaya in-distribute na. Actually, nabayag na napatdanan, sir, ng Gaputi kada Yumi, di Lawag City. So, inyo na lang at the CAPEX pagod po, di tulad pinakaya-release ng sir. Siguro di informasyon na ginyak, tumibigat di CAPEX di pagod po, sir, so nga may release na di request nga piglets para kadigiti ka baranggayan, sir. Okay. Apo Kagawad, request dito just after ASF, para ka-atake, ti hog industry, iti African swine fever. Yes sir, actually awan ti ASF pa din yung before pa din kasi talaga digito yung
pasargat ganwat kumot nga kaslang ka ng tulong ti kalugarak kasi adadan na i-request mihan lang nga dagatuin sir adda pa iti kalding baboy kan adu pa yun sir giti pingpingerling sir inay papayid ka barangay mo. Okay, at naman nung kabarangay nyo, ti beneficiaryo, when maikan ka, dito yung klase ti dingwen, apo kagawad. Actually sir, almost 80 ko mangam daksang gasat handa miyembro iti RSB sa hag racer. So nga tilang qualified tata sir is 44 recipient. 44. Well, sir. Okay. So di kita necessary precautionary measures sa kuma inspection no availablehen or mabalinen dita lugar yu yung pagtaraknan naayuswat ka dikitan since ti sponsor ket the provincial government apo kagawad. Well, sir, medyo naigat ti igunang-gunang ti gobyerno tayo. May dapay mismo binisita, sir, digiti agbalin nga kulungan, digiti tarakan nga ipaidagin niya da. So nga, may ti agriculture office ti pagudpod, sir, may da binisita digiti ubong, sir. Okay. Iti agdama, kumusta ti hog industry, especially backyard racers ti barangay Pansyan, pagudpod. Ado kadi, basit, ti agtartaraken, kadigiti agundaway, apo kagawad. Sir, ti kadwan nga nagtarakan tatagad digiti pangganakan nga kunada. Yung adumat ti kaslang ikwadan, sir, medyo nanginabot iti kanon ti baboy tatay. So nga man at atining lang unay. Okay. Diti yung ti madamdamag ko agad ikanda kay ti piglets, ikanda ka ti buryas, then itenda pa di feeds nga ipakan mo. Kasi kadi diti nga na disenyo ang kinid daw yung livelihood dita barangay Pansyan, apo Lagundino. Well, sir, actually nakakapani return back letter kinyak but piglets with feeds. Yung jaklat sa tati mo lang bagada kinyak kat lang piglets pa lang, sir. Okay. So dito 44 inisyatibo yu dito ano di kita nang qualify kadakwada tapno isudat ikiddawan nyo iti livelihood especially di kita nga klase ti dingwen apo kagawad. Nakitak sir digiti kalugarami nga digiti padatay mo nga indigent or digiti na babamot ti kasad panagbiagda. So nga nangarami ti pamuspusan actually gluluwas tayo nga may dita city sir. Ila dapat kamkamagayan siya o pasare di opisina ni ako congressman masanggad di agriculture office. Tatno lang sir may dawan dati pagimbagan kan pakatulong mo pagbiyagan. Okay. So properly informed amin na dito 44 nga recipiente kada gito nga dingwen apo Lagundino. Hanpay sir kasi receive ko lang tatay DJ confirmation di agriculture office. Iso nga ioray ko ulit sir DJ name the recipients mita bakal gino iposkon di imo na nga piaddan datandan tuma awan na mo ti giant ket baka di ko na ako sir baka dataon to pwede kaslang agbalin nga madimanen. So nga uray ko lang sir nagsarita kami kan ni agriculture office mi dito i-forward ako DJ listahan tapnon may bagakmutan ka digiti tataw sir tapnon baka no adda may ranran nga lakad datong biat sir. Okay, apo kagawad. Congratulations. Thank you very much Indad Magundaway tapno may informarte dito ket mabalin niya pagtuladan digiti pada yung opisyal. No, mensahem kada iti kalugaran nyo. Go ahead. Kadigiti kalugarak hang amin ket may kanday dito baka isuntumanan di kaslang paginapalan tayo digiti apo ket digiti nag kinasarya imbagak mat idin sino dari digiti may nag-request pasa tayo lang tatulungan kay nag-request iso nga ngamno kas para naman pinapadgan digiti request tayo yoray tayo lang kada ito nga programa ti gobyerno ti kunak idigin niya yoray tayo lang adda dito kasi dito ket programa ni provincial government tayo diya lang apo. Okay, maraming salamat apo kagawad JZ Lagundino. Ngayon so DJ Apo tuladin tayo ni Apo Lagundino gagayim kayong kakabsat nududuma puro sanek ni barangay chairman ngimisuna inisyatibo na sulo dito so digiti siguro Apo digiti sumbat ka digiti post nga makikita tayo. Okay, kabayatan na gagayim kay kakabsat. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City.
dariklik na inyo ti Baguio, kaya't yung ikonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, manipod po iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Kasapay nga agyawan tayo apo iti TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, laod apo ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga sa pudan nyo, manipod pa nakaplano, aging gang malpas ti kayat yo patakdirin na pasdek, agserbi nga si pupudno, TMT Construction Company, babayin ti panangimaton, panangidaulo ti agdagikwa, ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Kastamet ten, agyawan tayo di Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masaraka na po iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin iti nalalain nga aircon technicians, tapnon ti kasta ornusen da, ti aircon ti anyaman, a klase ti lugan. Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwakin matmatunan, ti naayat nga ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, di Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Lani Corpus, di Xiamen, China. Ni Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, manipod di Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, di Bangi, Ilocos Norte. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Pada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparise ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan.
nabati sa 10 minutos kasangwanan, ti oras tayong alauna, papagayam. Inikatan ti Philippine National Police, ti quota system. Ngayon mabantayan ti accomplishment di gito nga police. Segon ti PNP Deputy Director General for Administration, yan ni Lieutenant Rodel Sermunya, may nagdetoy, iti panagnato ti krimen, iti pagilian, nga pakairamramanan, dagiti police, gagayim kay kabsat. So, ado digiti kriminalidad, nga mairamraman metlae nga po digiti police, nga dito kano tinangikatanda iti kuta system. Sigon iti keni sermonya, nagkasarita dan iti nagsaritan ken nakapagtulagen the Justice Secretary Crispin Remolla, ken Interior Secretary Benjamin Abalos Jr., pakarimanan meten ni PNP Chief General Benjamin Acorda Jr., tapno li pasendan ti makungkuna nga kuta system. Rumrumuar nga ti kuta system, ket agserserbi nga requisitos, when no requirements dagiti police tapno ti kasta maaddaanda iti minimum number, minimum no kuna tayo DJ pagrukdan, pagpasado makapasa nga numero iti maarestar gagiyem ken kaabsat no di mo maabot kasi kung magbasbasa no saan ka nga maka 75% failed ka ka DJ nga subject gagiyem ken kaabsat kasi demi tapos tibiyang di police iti dito kuta system rumrumwar nga maobligar unay di police nga maadaan iti accomplishment iti kadalawas nga dito ket imabot pa gagiyem ken kaabsat kaya digiti ay panakaaramid ti di umiso yan yung hanga na pintas gaputa dakam kamatem nga kutam uray saanin nga umiso nga panagarestar gagiyem ken kaabsat marami din and alam po namin na na-pressure yung mga operative, ma-pressure dito operatibas, idi gapo iti detoy nga nagbalin nga quota system, gagiyem ken kabsat babaen iti biyang ti PNP, kabsat ken gagiyem. Nupay kasta inlalawag met apo ti DILG Secretary nga ni Benhur Abalos nga nupay na ikat ti quota system, agtultuloy met ti panang bantay, wenno pan nakabantay ti operasyon digiti pulis gagiyem ken kabsat wenno panang bantay met laing digiti pulis kada itay area of jurisdiction da. Kinunapay ni Abalos nga saan nga umiso ti nga digiti saan nga umiso nga aramid digiti pulis ket saanen nga maipalubos tapno laing maadanda iti accomplishment. Yan yung masama gagiyem ken kabsat. Amo yun ni One Rider Party List Bonifacio Busita gagiyem ken kabsat na minsanen apo nga rakurak na itinaaramid nga hearing ijay House of Representatives nga timaysa kadigiti tulbek wenno rason no apay nga dadigiti aramid nga saan nga umiso nga adang babaen kadigiti pulis ket gapo iti quota system gagiyem ken kabsat nga kinanunungan met apo timaysa pay nga diputado ni Apo Akop from gagiyem kabsat detang rakurak ni Honorable Bonifacio Busita dadi dingdingen di apo nga kaso ti pulis kaso ti pulis may isang ubing apo diti inoperasyonan da kakabsat ken gagiyem at so nga siguro tama ni Busita gaputa nakita apo digiti adda iti biyang ti kapulisan ken ahensyas ti gobyerno DOJ Secretary Remolla Abalos ti DILG together with apo PNP Chief Acorda nga pada tayo nga Ilocano gagiyem ken kabsat nga maikaten ti quota system nga daytoy ti mang-require ka digiti pulis nga adda iti cut off DJ accomplishment da gagiyem ken kabsat iti panagi kadigitay digitay matiliw wenno maarestar da nga daytoy gagiyem ken kabsat gapo iti quota system
adda di panangipapan na apo nga ngimato apo digiti kriminalidad nga pakairamramanan digiti pulis. Wenno pakakakusaran digiti pulis, siguro gaputa ma-pressure met apo digiti pulis tapnon tigas ta mamit da jay kuta di kadda ore medyo illegal na po aramiden dan gigiyem kabsat bahala to na po ti korte bahala nanton basta andat week adda may pakita da nga po nga accomplishment da aglalo tatta tibiyang ti Philippine National Police nagigisa na naman sa sariling mantika gapo apo kadeti kaso apo ti ni deti Jemboy marigibyo deti taga nabutas nga pinaltugan digiti pulis gigiyem kabsat deti preliminary investigation saan na po nga nagparang digiti pulis. Hindi preliminary investigation ijay nabutas nga nairaman iti dati pa nakapapatay ti agsawan sa 17 nga ni Jimboy Baltasar. Dito laksit data, personal meet nga nagpakita iti biyang ti piskalya, digiti suspect nga the Police Executive Master Sergeant Roberto Balais, Police Staff Sergeant Jerry Maliban, Police Staff Sergeant Antonio Bugayong, Police Staff Sergeant Nico Esquilon, Police Corporal Edward Blanco, ken Patrolman Benedict Mangada, gagiyem kabsata babaeng kadigitay legal representative da nga napan nangi ano karakwada gagiyem kay kabsata idagdama sumangsango digiti nga suspect di sa kaso nga reckless imprudence resulting in homicide nga mipitpiting ti kampo tinapapatay gagayem kay kabsata nga daytoy ket murder dito lang mo no kasano debate apo diti abogado may panggipit dito ken anat di desisyon apo ti biyang ti piskalya gagayem ken kabsat may palagi pa po idi Agosto 2 idi mapapatay diti Jemboy Baltasar bayat nga agsagsagana dito nga mapan na agkalap idi ta paltugan ida digiti pulis di barangay NBBS Kaunlaran kalpasan nga napagkamalyan dito nga suspect apo nga dito wenno nagpagkamalyan dito nga pulis nga dito di jaya arestaren wenno kamkamaten da iti newswat da nga follow up operation ni Senador Bato de la Rosa ada ti suggestion na nga maadal deti DJ SOP iti pa nagresponde digiti pulis gigiyem ken kabsat aminado met ti kapulisan nga nadaan iti pa nagkurang iti nasong operasyon na isud gapuna nga inikat na wenno na ikat digitoy iti pwesto gagiyem ken kabsat in mandar pa ni Interior Secretary Benhur Abalus nga agkalap da pa iti dati pa nga kaso digitay suspect so kita henda no dapat sa baling kaso I think way back in 2020 I think that motion for reconsideration was filed on time. So since it's filed on time, it's pending hearing right now. So sa baling makikita ni Abalus pa nga kaso gagiyem kabsat mangnamnama met ang mangnamnama nga iti masungsungad ang ati biktima nga ni Roda Baltasar inati biktima nga digito nga suspect ket sumaw iti preliminary investigation kunana pa nga sakbay kumamit nga pinaltugan dati anak ko napanunot da kumamit nga adda anak da adda kaanakan da ana iti mariknayo iti kasti no siya no da kayumet adda iti sasaadik iti kayat niya deti ina I think yung ina galing pa na abroad agabo di abroad gigiyem kay kabsat gigiyem kunada base pa iti investigasyon naglimeng deti Jimboy iti igid gapo iti buteng na kadigiti pulis nga mina po agarup sa nga pulo nga pulis tinapan iti deti lugar nga nakapaltugan ni Jimboy gigiyem kay kabsata didi da duma ket nakasibilyan ada di man duda rumwar kayo dita no saan paputukan da kayo ket di rumwar kaming ko na digiti nagsasarunon nga pamaltog panagpaputok iti digiti pulis ken kada sumirip da iti abot paputukan digitoy ida digiti pulis ken naadu digiti nakakita idi tatlim magtud iti Jimboy nagtapwak iti danom ditameten nga napapatukan segon iti dati may isa ka digiti testigo digiti kano sabsabali nga pulis naka-uniforme digiti sabali saan gagihim ken kamsat nagkedkede na po diti may isa nga witness nga ni Bakudyo nga nangited ti adupay nga informasyon gagihim kamsat so possible konektado pa laing digiti apo kaditi mapararamid nga kadda ti kuta system
gigiyem ken kaabsat ya nga anyaman ti mapaspasamak marumbi nga po nga dagbalin nga accomplishment wenno da maarestar digiti pulis gigiyem ken kaabsat at tapo aglalo 17 anyos dito biktima. Di ba aduna po digiti bubing nga napapatay gabu ka diti enkwentro wenno operasyon ti biyanga dagiti kapulisan gigiyem ken kaabsat ya. So kita ente po no nati ano dito gaputa DJ kaso nga mai kadakwada reckless imprudence resulting in homicide kayat ti pamilya Baltasar nga agbalin nga murder ti kaso digitoy nga pulis gigiyem kaamsat. Then DJ suhestyon ni Senator Ronald Bato de la Rosa nagbalin nga nagbalin na po nga hepe ti nailya na pulisya ti pagilian ti nga Pilipinas no ana po ti kasi adda kayat na nga masapul ma-review apo di standard operational procedure kadagiti kastoy apo nga operasyon digiti kamkaming tinailyan pulisya. Okay, awan nila po tinabati pa yung oras tayo di deto yung aldao para di programa tayo damdamag ni Berto. Dito po di pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules, agyaman kam, tingkay panagdingig, ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edideto nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga ora na nim di lamok ket dalatad ta. So importante kun tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po digiti kun tayo nga letter tatlo nga B nga kun tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic hypertensive ay ket mapigilan dai digiti saksakit nga dengue tad dami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor ang damit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert importante prevention is preferable to cure. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tay ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun at
ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di direct, it's also a way of having us health check-up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas. Kadwa gundaway papagayam, kablawan na kayo, itinagasat nga malem, ti Miyerkules, 16 ti mabilang, iti bulan ti Agosto 2023. Dari manem ti programa, ti napalabas. Dari ti pagayam yon ni Robert De La Cruz, kadwa ti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno, awisin da kayo, nga kadanggay mi ti lasod ti may isang oras para ti programa, ti napalabas. Papagayam, hindi tuloy ngay basa, ti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ni Biag Kinayat, ni pagayam tayo Rosal. Yan kasamanan yan di tuloy ngay basa din surat ni Rosal, agyaman tayo karin sumaganad. Pagyamanan tayo ni Honorable Sangguniat Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang, manipo di Pearl City, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, manipo di Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, manipo di Barangay 16, Bacarang, Ilocos Norte. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adanda ka rin itinalalaing nga aircon technicians, tapno nusenda ti aircon ti Anyaman, Alugan. Tipugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kayo patakdirin na pasdek, agserbi ka na kayo asipupudno ti TMT Construction Company, babende pa nang imaton ti agtagikwa ni Honorable Pastor Telwin Takawan, kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121, Zacarias Flores Street, dito Siyudad Tilawag. Nadariklik na inyo ako ti Bagiyo, ket kayatyo nga konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agsindiraan niya agserbi, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, Balinta, iti Zay Flores Street, Lawag City.
Daytoyen tinururay di nagisem kanididaan na lugan when no di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan nga iti modelo ang lugan nyo itineng kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 when no Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Tuwing papagayam, hindi tuloy, di may katlon nga gundaway, pare di pa nakaibasa, di surat, nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Rosal. Medyo napintas bas si tagasat. Hindi trabaho manong Robert. Dati ket gapute masenso ng masenso. Ti panagdait mi tinaduma-duma nga arwaten pakiramanan kurtina. Irigayem ko nga ni Lucy. Dito'y nga mariknak met ti bannog. Ngem no makaawidak ket makasarsaritak maubak when maararakop ko ti kaanakak ani Polly Jr. Kasla maikat ti banbannog ko. Nagbalinen nga napatig kanya. Nagbalinen nga kasla paset ti biyag ko tinasaong nga ubing. Kenrayaw ko ti unig ti pagtengan. Aglalalo ket siya kon ti mangkakaid daking kwa na tunggal rabi.
Agingga nga iti may nga malem nga isasangpet ko iti pagtaingan me. Dito'y nga naliday ti kabsat ko ani Manong Pole. Inururay ko nga iso timang burak ti ulimek gaputa awan met ti ammo kasaludsuden. Ken marik na kiti bannog ko gaputi kaado digitin kamakam mi a kurtina ken ni Lucy, Manong Robert. Agingga nga iso ti nagtimek ket kastoy ti balikas na. Rosal ading ko, mababae naklaunayin ken ka. Si kamit tenti, may bakbaklay ti amin nga agserbi ti uneg ti balay. Aglalo ka rin ti kasapulan ti anak ko. Awamet ti problema Manong. Makaumanaymet pelayang ti basita matiggidak. Wenangem. Saan mong samit ten niya may isaganaan ti bagim? Awan samit ten ti agbalin niya ornong mo para metiti masakbayan. Mapamit na amin yan iti agserbi ka na tayo. Anya nga rin ti pampanunutin Manong. No kumamabalin ket. Ibatik keng ka ni Poli Jr. ta mapanak mangged, mapanak agtrabaho. Sa din mo ti papanam, sa din mo ti mapamupag sa pulan iti pagtrabaho ang makamuditan. Basta makatulong ak ken adda mayurnong ko para ti masakbayan ti anak ko. Narigaten no, mangnamnama aklatan ken ka. Balikas na Manong, nagpanunutak na singpet ti ka anak ka. No lakit di adan ti may paigem mo nga abalbalayen wenno ay ayamen na saan na gununi sa laagririn no mabisin. Dayta ti obserbasyon ko keng kuana tatunggal saan nakasumrag iti trabaho iti aldaw ti Domingo. Ad-adu nga siyak ti kadwanan ket ni Manong mapammetag pasyar ka iti gagayem na wenno anyala ditan iti trabaho wenno iti luar ti balay. Nupay ammo gidi nga magbalin nga sawir ko iti panagtrabaho. Napimpintas metlaeng kunakno, ti ama na nga mismo ti mangisagana iti masakbayan na. Aglalalo kas kunana, adamet biyag ko nga rumbeng nga isaganaak, wenno rumbeng met nga saganaak ti masakbayan. Nupay jakmet kutule na mamimpinsan, ti mabalin na maitulong ko iti kaanakak, Manong Robert. Adalat natin ka Manong. Aramidi kami na nga kabalinak nga may rapin ko nga aywanan ti anak mo nga ni Poli Jr. Agyaman na kading ko. Sumurutak ka digiti, kinatulab ko nga, gagayim ko. Nga mapang kami ti Manila, tapno, agsapul kami ti trabaho. No mapanunod yun ti kasta, hapekit din niya saan. Ngayon, pang-aasim ata, kanak pailang iti, pagplete ka mapan iti, lugar nga papanang ni. Sana problema dito Manong. Adamit pa isang kabasit nga ornong ko nga mabalin nga itit ko nga gastusin para iti panagluwas yun. Kaano nga rin ti plano yung panagluwas? Agluwas kami ito nito Rabino bigat. So nga dila mabalin. Agkaida kami ka ni Poli Jr. itang Rabi. Tayo ito nubigat. Pumanaw ako. Pumanaw kami ito nito malim nubigat o Rabino bigat. Agkaida kami kumay ti anak ko. Ading ko. Kunana nga managerger ti balikas na, wenno pa nagbalikas na ken arig na makalwa. Pinabusuyak Manong. Ented ko ni Poli ket isuda wenno ni Poli Jr. Ket isuda ti nagkaedda ket ikabsat ko iti daydi arabii. Bali nga naramida. Nagrubwata kiti bigat ni mapan iti pagdaitan mi ken ni Lucy. When iti balay da Lucy nga ayan ti pagdaitan. Irubwat ko metten ti kaanakak. Itugot ko dayton. En gata nga kiti tugaw nga pagyanan na. Nga dito'y metten ti pangpakanak wenno pangpamerienda at nudumping ti merienda. No daddo mo Manong maiturog na pa yan iti tugaw na. Banag nga pakasasya. Agingga nga insingasing ni Lucy agayem ko. Apay nga minyo bitinam na taniti. Indayon na. Ipamulat na niti asilig ti pagdaita. Amangan no.
makariing no tumanaktak ti makina. Saan mo talaga nga nairot ti turog ti ubing kat saan na makariing? Saan nito na naringkor ti makina pagdaita ma? Agyaman at Lucia, agyaman at tumawagan na. Ay kanak met gaminin iti responsibilidad ni tsak ni namnama. Saan mo nga pampanunutin dita? Di pa nang tagipin iti ubing ka anakam ket maibilang nga naimbanwaran niya arami. Saan man niya nagtaot ken ka, nga man aramidem ti amin tapno ti kastagit annungem ti annung ti maysa nga ina, ken kastamit ken ti annungem ti maysa nga ama. So nga, saan mo nga papangiwan saan mo nga pampanunutin ti riga? Agyaman ang pusi. Agyaman ang Uri akla makasangit iti imbag nga ipapakita kanya ni Lucy. Ken uray ti pamilya na Manong Robert. Nasurukin na makabulan nyawan ni Manong Poli. Nasurukmet din na makabulan niya siya klatan ti mangat adisaro no mga aywan iti anak na. Agingga nga nakaawa ta kiti notice nga dati patulod ni Manong Poli nga kwarta. Manong Poli. Dinagdagos ko nga rod nga napaninala dito eh. Ket nangipatulod iti sa nga ribo a pisos kapsat ko. Dito'y met nga sinubalita ko no sinuratak nga nagyaman ako. Ket imbaga ko yung karika nga aramatik amin dito eh para iti pagkasapulan ti anak na Manong ko. Nagbali na ka naragsak ken nagbali na rayaw ko ni Poli Jr. nga kastapudpud nun nga anak ko karigidi agundaway. Nagtulit pa iti aldaw iti may sa abigat nga isiserrek ko iti trabaho wenno panagdait mi ken Lucy nga imit-imit kumanen ni Poli Jr. Sinabat nak ni Lucy ken kastoy ti imbagana idi makatalaw kay di malen. Adem nga may sa lalaki ditoy sapsapulin mo ka. Ken patuldok ti ayan mo wenno balayo ngem kinunanang sa agatan. Ngem imbati na dito nga surat mo. Surat? Siya sino kumamit ti agsurat kanya. Tsaka mo ngem may pagulam-gulam na nga. Idagdagos ko nga yawat ken ka dito nga surat. Ken basahin ka ng pininaon na. Ti nakaipan ni tirabaw ti Supreme sino ti kapuan na Lucy. Aguri ka man ti disok na ubinta. Basahin ta. Sige, idisulat na. When ang mutit sa kaila iti mga ubat ano katang surat. Kinunana, inyawat ko nga rod ni tika anakak ken ni Lucy ket dinagdagos ko alino katan ti Sobre Manong Robert. Daaw ko manong katisurat ket naggapo iti may sapay kapsat ko nga ni Manang Glory. Ti pinututan ti asawa ti amo na nga kabagyan ti ina manong ko. Kastoy ti linaon ti surat. Rosal ading ko pangaasig. Amok na dakila perwisyo dito yung kitawid kita. Ngayon pangaasim madanaga na iti sitwasyon. Ado di iti mangbirbiro kanya kabuti ka ado di iti utang ko. Nairarimak namin iti supal. Ket kinakaputot kanya nagpauyo pa ket din gaputa. Naisugal ko ti amin ang apartamented na kanya. Umay na ko makitain iti dito nga lugar. Ket pangaasim ti si kanae. Saan mo kumang ibagbagay ti sa bali? Umay ka kumaading ko ang pakpakaasi aking ka. To'y kabsat mo, Glory. Nagdanagak manong, anya nga tati, kidawin na kanya. Anya nga tati baga na kanya. Saan nga ta nga? Mairamraman at lumapanak ikayan na. Inyuman ko deto'y ken ni Lucy. In pakitak ken ko na ti surat.
Dito yung nga naitantan ti panang rugimi ti panagdae. Adakin ka numapan ka. Ngayon, makita mo ito numabasa mo ka rin ti balikas ti surat ti kabsat mo. Agpakpakaasi unay. Amangan mo kasapulan na nga talaga ti tulong mo. So nga, no siya kasi ka, iturturid mo ti mapan. Saan kamit nga rin dumabali na kuyugen, kaputa, impagunam-gunam na nga si kalaing ti mapan. Tilayang siguro may tulong ko king ka. Isuti, panangibatim kanya kiti ka anak kam, tapno, makapangkangak may mesa. Agyaman ak si Orisyak, panpanunutik me. Amangan mo talaga nga kasapulan na titulong ko. So nga, ento nubigat kat mapanak iti address ngayon lanad na iti surat na. Mapangko kitain ti kabsat ko, no? Anya ti may tulong ko king kuana. Agyaman na ka, ibatik to keng katika anak ak Lucy. Kabigatan naman nung napangkuimbati ti kaanakak ken ni Lucy. Nagpasahero aklatan niya napan iti ili ngayon bagana. Ken ditoy nga nangala iti tricycle idita makadano na kiti sentro ti ili. Anyan nga nagsulinek ti lugar manong Robert. Ti pagnaam nga mapan iti nasao nga sityo nga nailana iti surat ni Manang Glory ket kalsada nga ti rabaw ti irigasyon. Magnaka karigiti nagbabaitan digiti adu akay kayo nga kasla kabakiran away at talaga ti ayan na pagpian na kabsat na danong kumitlaeng ti balay nga ayan ni Manang Glory ket dagdagos nak apinastrek idi tamalasin nak. Inarakop nak ti kabsat ko, idi makastrek kami, ti daan na balay, ngayan na. Asino ti kadmon dito? Awan. Impabulod laing ti may sa gayim ko, dito nga balay. Pinanawan dan dito nga balay, no pa'y adaan ka, digit kasangkapan. Yamin kit, adan iti abroad, digit naganakin ko, ana. Nganisuna, nakagatang iti balay nga pagyanan na iti syudad. Iso nga sadyayan. Sadya ti nagnanaidan miken. Iso ti nakaisuro kanya kiti panagsugalo na panagkasino. Agpalawag kumapay ngemi. Adda nagsangit nga ubing, Manong Robert. When adda nagsangit nga ubing, iti may sa kadigiti kwarto, tidakkel gendaan na balay. Bitlaing nga, mapagkualan ti anak ko. Dito'y kabsat nga, sinipsiputa kiti dirumwar, obba-obbanan ti may sa amaladaga, nga arig na kadaeb metlaeng ni Poli Jr., Manong Robert. Iso ka ti anak mo. Well, agduanan to. Kastaya. Kasan waro din ti panagbiag yun. Dito tidakil ang problema. Aglalalo ket pinutulen ti ama deti nga ubinti, sustento na kadakti. Nagkamaliak nga iti agnanayon ket sustentuan na. Uri no aglimmiliming no, agakar-akara kiti pagyanan. Nakapuntot ga po iti pan nakaamuna nga nairwar po amin ti kwarta nga inintend na kanya kiti bangko. Ga po iti pan nakaatiw ko nga nagsasaruno iti sukal. Isu nga, binaybayan na ko. Sinapul ko nga jakamun sa din nun ti pang sapulak kinmana. Anyang harot ti maitulong ko itamana. Kaya't ko ti aglimeng. Ado una yan ti nakautahang kaading ko. Pangaasim. Alaem ko mati anak ko aniglo. Alaem ket sikapay laeng ti mang tarawid-wid no mga iwan. Tano maka lumukay to ti sitwasyon ko. Agawid ak to iti ayan mo. Umay kung tumit laeng tinaan ti anak ko.
Deta laing tikid daw ko keng karusal ading ko. Sitwasyon when pa nagpakpakaasi ti kabsat ko, Manong Robert. Ket dita kabsat nga, pinayarwat ko aminen di kiti arwaten ti anak na aniglo. Tapnon ti kastayawid kun ti ubing. Dito'y nga may kanak manen iti sabali nga responsibilidad. Nga aggapu manen iti sabali when may sapay ka di kabsat ko, Manong Robert. Ngaman niya ti maaramida. Pagkidkidak ka di ket mariknak ti danag ken buteng ti kabsat ko. Ken kaasi ti ubing wenno ti kaanakak nga mayalla-alla wenno maitugot-tugot ti ori sa dinula dita na paglimengan ni Manang Glory, Manong Robert. Kalpasan niya na yarwat na di kiti arwaten ti ubing, nagdardaras kami na pimanaw iti nasao nga lugar. Obba-obbak ti ubing nga nagna iti rabaw ti irigasyon, agingga nga nadanon mi ti dakkila kalsada. Ket dito'y manong, nga nanguray kami manin iti lugan, nga mabalin na mangitunda kada kami, iti sentro ti ili. Lucy, ti panangawat ko manen ti sabali pay nga responsibilidad. E di damo ket kaslada ti panang babalaw na kanya, Manong Robert. At paunay kan Rosal. Bitinam metla aminen di kiti duwang abagam. Sika metla aminen ti mangibaklay ti responsibilidad di kiti kakabsat mo. Amok do adna ti anya ti nagdalanam kadakwada. Napaidaman na irurumen ka. Ang imita, si kamit tinti, mangiguyod iti, rebing na ko mga isuda ti mangiguyod. Anya ayat ti kapanunutam. Pangaasim Lucy, di na ko mababalawin. Nalunag tirik na kiti kabsat ko, nakakutkutuwen. Aburido ti panunot na, kapoy ti kaado di kiti ilimlimingan na nga utang na. Ipalubos ko ka di Lucy nga uray ti kaanak ket mairaman. Darak pa'y laing deta. Barbaring no dati kaasi ti Diyos ket bendisyonan na. Tapnon ti kasta. Makabalinak nga guyuden ti responsibilidad para kadakwada adwa. Akim rumbing ay prepararammet ti bakim. Rumbing ay prepararammet ti masakbayan wenno pagbakitam. Ang lalo, dagiti agrirayo keng kaget, papaayam amin nida. Awan ti uray maysa nga, lunim ka na kwada. Saan nun nga iraman tayo neta? Nalpasin niya sinirek ko ti kastoy. Namnamaik ti panagkayim ta. Namnamaik ti tulong mo Lucy. Pangaasim ko ma. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyal
kalidad. Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di iti kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti Barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag asidig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Nagbalin nga dakkel nga katulungak ni Lucy, iti panangaywan ko kariti duwa ka anak Aniglo ken ni Puli Jr. Kapsat ko. Aglalo lang nga ruden, iti agsakit tinakem ni Lucy, gapu iti pannakiasawa iti sabali, ti kaayanayat na. Wen mano, naaddan ti kaayanayat, nga amok nga napudnuunay ni Lucy ken kuana, ngem naaramid na ngayon sukat. Daytay diti naglukluksawan ni Lucy. Ketad na digiti rabii nga umay maturog iti balay mi. Dito'y nga agsang sangit. Mapdaak tumitlatan nga mangbagbagawin no. Manglawlawag iti panunod na. Saan na panunutin siguro saan niya na kayo kinikari? Saan niya na kayo at kagasan? Adupe digiti dumti sa bali nga ayan. Apay nga may bagam kanyak ti kastaro siya. Idin mo masika. Ado di kiti nagrayo ken kangit. Awan tiniuray may isa nga inawat mo kalagpanan. No kasta kumamit ti inaramid ko. Sa anak ko maani saklan. Awang kumatikas ti rikrik na kita. At sa balit at igasa. Jak pinanunod iti sumreg iti lubong ni ayan. Gapoy di bakbaklay ko ang responsibilidad. Responsibilidad nga rumbing kung mga timangibaklay kat kitigiti kakapsat ko. Ngayon niya kamaklay ka niya. Anong sakot ka ba nagkasap ko? Ano sa kontak subsulo ito? Agnanalin nga may isa. Adamit kitigiti ko ang kakasap. Adadamit din kanya. Balikas ko wino pa ng karit ko kayong kwanan. Or siya ko siya. Awan di plano ka sumrekpay di may kagmamaya. Saan ko na kaya? Ano sakmitin nga kaskunan tiyag may sa upatyan. Bayan, duwatan para kadirikan na ka. Ibilang taidan nga anak ka. Siguro kastoy nga talaga tigasat na ngayon. Kinuna namanong ket ditoy nga narakop na, ket inbulos nan isangit na.
manong Robert. Dito'y nga, dakil nga burburtya manin kanya. No apay nga awan neten ti maawat ko nga komunikasyon. Manito di kabsat ko ani manong puli. Manong ko. Nagdanaga ka mga noan yan tinapasamak kin pa. Saan kumitkit di nga orayen ti sustento when may paay na iti anak na. Namin kabsat makaumaremet ti masapsapulak kin tultulungan na kidinilusi. Pari di agserbi ka rin ito ang anak. Di amo kidin wag nanayonen ti kas di nga sitwasyon nga nupay narigat ket makitam ti bunga ti anos ken sakripisyo. Ngem saan manong gaputa dimteng ti maysa manen nga karit iti biyag ko pagayam ko. Bigat niya kaanda kiti trabaho ni kiti Lucy ken katwami di kiti duwa kaanda ka. Imay di kiti pan nakabagi ti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD ket binirok da. Si kakadini Rosal. Wen ma. Apay ka din. Ada katwa niya babae kaya baka makasarita. May di opisina mi, tiga puta, kaya't natiyagpatuloy. Sininyasan na ti driver, kiti nayabanda, ti may isa nga babae. Manong ti babae, kit inao na siguro nga miti siya. Ngem langan ay tinanong niya. E di makasideg, inyam amuna ti bagina. Sika ka din ni Rosal. When ma, siya ni Rosal. Kapsat na ka ni Polly. Well, siya kapsat na. Masigurado kong niya siya. Kaputa, naibagahan ni Polly kanya kiti na nagkapsat na arusan. Idi pa nakangig ko idi nga balikas nagkintayegak manong Robert. Ninamnamak idin nga isu tinagbalin nga asawa wenno napututan ti kapsat ko. Nga Jack pulos na kita. Mayak dito'y gabutan na damag kong awanin ni Puli. Nabayag kaya minatawid nga awan. Kitimbati na king kati anak ni Puli Jr. Inusar ko ti umiso nga ahensya ti gobyerno tapno ti kastagbalin nga nalawag ken ka. Alaik ti anak ko. Siyak ti andaan ni ti karbengan. Kinamam ka di nga. Sinapsapol ko anabayag. Libas ni Puli ket tunggal agdamagak ka digiti makamamuk ba. Ibagana nga, ibagbagana ka no nga awan. Awan ti pangibagaanda nga. Wenno pangibagaanda nga da kayo dito. Wenno dada dito. Pangaasit. Idad mo kanyang ti anak ko. Siyak ti addaan ni ti karbengan. Saan ket ti nga balikas na manong Robert. Nagtimek ti taga-ahensya ti gobyerno ket kastoy ti balikas na. Amangan lumadaksang ka, Rosal, no saan mo ngay patulos. Amangan no aramatin na tilintik ket. Arada nga nakakakaasi ka. Kedi laingin bindig ti opisina mi ti pakaurmusan dito ket. No ti pagibasaran ket tilintik. Ti ina ti andaan ni ti karbengan. Aglalo ket umigba. Santay met nga ro da mabali na pagpilyen no sino ti suruken na. Tawan ti karbingam, nyagbali na kandidato no sino iti mangkustudyer ken awan met ti amana. Ken ore si kasiguro gaputa nagadadal nagamamad kami met ket saan mo nga mo ti ayan ti kabsat mo nga mati ubing. Awanin na isungbat ko manong Robert. Jakon makasao ka digiti parang ilawlawag digiti taga-ahensya ti gobyerno ken kastamet ken ina ni Polly Jr. Madigusen digiti matakit iluwa. Mataklatan di kaanakan. Di kaanaka ka nang ibukbukak ti pamateg ken imununan mo pigsa. Di kaanaka nga arig na nagbalinen nga nagtaod kanya. Agdan ti ususto nga akinanak. Akkalennan manito diti panangubak. Agawin nan ti kaanakak manong Robert. Harig na glusduyak idin ngem. Dito'y ngem may nislusi ket kinunana.
patib ka rin ti panunod mo kay reklamo. Amok mo kasano ti kasakit deti nga pasamak ken ka. Nakitak no kasano ti panangipatig mo ti kaanak ka mo. Ngem masamo la patib ka rin ti reklamo. Adda ti ina. Ti ina nga masadda karbingan na iti kaanak ka mo. Inarakop ko ni Lucy Manong Robert. Ket dito'y nga inkidem kundi iti matak. Tilaingin na udi nga nakita ket iso ti asideg ti babae nga inani, Paulie Jr. Ket dito'y nga inala na ni ti mismo nga nakaipatugawan na. Nangig ko ti panagsangit ti ubing, Manong Robert. Kas lagi kisi din ni Paulie Jr. Inyirot ko ti panangarakop ko ken ni Lucy iti day di agundaway ket jakon minatmatan pa ay ti panangitalaw na iti kaanakak, Manong Robert. Sipo di din awan ti damag ko no sa dinno ti nakaipanan ti kaanakak ani Paulie Jr. Manong. Nabayag sa ko na iliwliwag. Imbaglagit din ta adda ni Glo. Nga ison ti nangibukbukak ti amin-amin ko. Kapsa. Well, naimbaglakit din ta nagtureda kidi nga nangala ni Glo. Tapdon ti kasta at damang sukat ni Paulie Jr. Nabayag unay nga panawen sa ako na ilimliwag. Ipan nakapukaw ti kaanakak kanyak kanupay sa anas siya kapud ti pudno nga inana. Nagbali na napatik. Nagbali na napatik unay. Ti ammo kidin numalpasen di gidi nga dagensen. When no problema nga sumangbay kanyak ngem saan. Ngamin manong nadamag ko nga natiliw ti kabsat ko nga ni Manang Glory. Gapu ti kaado di ti utang. When no pinalpalsipikar na kang runaan na ti panag-issue na iti awan pundo na at cheque. Nga dahito iti nang itunda keng kuana iti likod ti rehas. Saan kumit nga napansinar sa rungkaran gabuta mabalin nga jak kabalinan no kas pagarigan. Ken maamakak amanganta mairamraman na. When manong kasta ti nagbalin na biyag ko. Nagtultuloy met ti panagtrabaho mi ken ni Lucy. Lucy saan meten nga simrek pa iti lubong ni Ayat nga kas kanya. Nagtipon kami ti may maysa nga bubong ken ni Lucy gabuti may nagitipon kanya. Kalpasan nga rigiti naganak ken kuana ket innalamet ten ti maysa kadiri kabsat na nga iti balasyo taaw. Adda na inayon kada kami nga trabahador iti mismo nga pagdaitan iti balayda. Nga isudan ti mangtartarawidwid iti mismo nga pagpadaitan ket ti balayda kapsa. Nigloket nakapagturpus meten iti kinamaestra ken mangisursuro iti maysa nga pribado a pagadalan iti kabangiba nga probinsya. Isulayen ti nagbalin nga ragragsak ko Manong Robert kaputa na isakad ko babay iti tulong ni Lucy ti panagadan na. Eta medyo bumaketa kon kapsat ko. Ket no kasta nga sublianak tinapalabas ko, agarubos na iti ba. Kaya paglaingin tadda ti gayem ko, wino partner ko nga ni Lucy, nga mangpatpatid kanya. Ngem mapunas amin di kita nga liday, tunggal malagit ko tinapalabas. No may niglo, amang sarungkar kada kami, ken ni Lucy. Nga rikpak nga ti surat ko nga nangipalaunak tinapalabas iti biyag ko. Babatiak nga si utang ken kay ti Ayat ken anos mo anang ibasa. Ken sapay ti mismo nga panagwayaway na iti tangatang. Adda napidot nga ahadal dagiti na Ayat dimngeg ken sigmurot iti pakasaritaan wenno napalabas iti biyag ko. Dahito yan ti bagayam mo, Rosal.
napalabas na sa nga talaga. Ada pagsasao nga mas nagasgasat digidi agbalin nga napudno nga naganak kadagiti sa anda nga pudno nga anak. Ngem digidi pudno nga naganak nga agbalin nga naulpit kadagiti mismo nga anak. Mabalin na kastaka may saka kadagiti lagasa. So nga entunda ti Dios digidi nasasaya nga tao nga nang kibin ken ka bayat iti kadam iti kasipngetan kakasken ni Lucy. Kastamit ken ti balay nga naragpat ti kanak nga niglo. Gapoy ti tulong ken panagsakripisyo. Manmano digiti kasken ka kablawan ka. Kunam mapunas amin nga alidunget na dingit nga manglagip ti napalabas no sarungkaran nakatika anak ka maniglo nga imbilang mangyana. Ulitek tagyaman iti panangipatulog mo iti surat mo iti programa tayo Pinapalabas. Dito yung pagkamyo ni Robert de la Cruz. Ibiyang ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin din na talinay nga malim ti Miyerkules kakailian. Agyaman kam tingkay panagdingeng ken panagduya. Pinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Pinapalabas.